Ya, kita pujuk-pujuk orang Betung. Buat Bang Mangsur. Buat Mandor Bosi. Buat Bang Gondrong Bugel. Itu mah temen. Teman dia mah. Aduh sayang. Bang Ojos. Menarik. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang Bapak Mangsur ada gantinya. Layang-layang, aduh mandor bosi Bapak Haji Sari. Layang-layang terbang melayang. Bang Ambon, ayo naik. Bang Mansur temenin tuh. Ayo nyair Bapak. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, Bapak Mangsur di gambar wayang. Siapa bilang aduh mandor bosir, mana bosir? Siapa bilang mandor Oh, bosir mandor tuh. tidak disayang? Oh, mandor. Oh, mandor bosir. Bang Mandor. Tuh. Kalau mandor bosir siang dan malam. Terima kasih Pak Mandor. Penglaris Pak Mandor. Nambahin. Pak Mangsur. Siapa bilang tidak disayang Pak Mandor Bosi? No kaset no bager. Ya kalau siang dan malam terbayang bayang. Kucipil buanyala yunona. Kalau mulai jauh jatuh di tanah. Yang punya Kang Siti. Abang Mandor. Cipir ada buahnya layu. Kecipir ada buahnya layu. Jambu hijau jatuh di tanah. Hijau Sir. pusaka asli Percaya. Golong kalau dipikir ada nono. Kalau dipikir jangan sampai terlalu. Kalau lah jodoh pasti menjadi. Cecurut, cecurut, nyemplung nyemplung di teko, di teko. Usah cecurut cecurut nih. Kalau saya cemberut memang kenapa belum dikasih rokok. Oh, banyak pantun. Jawa Barat. Banyak wartawan bapak nyanyi saya. Wartawan banyak di sini mah. Tarik Mama Lina. Saya ditinggal. Apa Oh, iya. apa rasanya Pemandor Bosi? Dia mah setia selalu. Apa kaya? Dari tengah Ya ketemu kalau makan nasi babahasan. Iya. Gak mau turun. Mana Ayo. Bosi? Ho! Bojong, bojong, bertali sutra. Aduh sayang, ya kalau bakal tulang saya bilang maunya sange. Bojong, bojong, nona bertali sutra. Bojong, bojong bertali sutra. Bakarlah tulang maunya sange. Ih, goyang. Bapak Haji Bule. Bapak Haji Zahari. Dilihat bapak sayang. Dilihat bapak nona dipegang susah. Kalau laksana bulan memang di atas langit. Udah, bikin Tukang dua. kendangan semangat. Iya semangat, soalnya ada centengnya. Iya, Nama Aten Alu. Hah? Asal rokoknya cukup. Iya. Ada centengnya nih malam, nggak bisa usik-usikan dia. Main dicecurut lagi baik nih saya nih. Bodo amat. Cecurut memang kenapa nemplok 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 di pohon mangga mangga. Ini ada cecurut kali. Tadinya nurut itu janda Mami Lina. Kenapa mambang mama sekarang? Oga. Gak ada duitnya. Ayo. Pusaka asli Pegayon. Di Gewol. Cipira dadu sayang. Cipira buang merayu. Kalau mandor bosi jambula hijau. Jambula hijau. Aduh sayang, jatuh di tanah. Pak RT. Buat mandor bosi. Tuh. Buat percaya om yang sudah baru nyampe. Sedang diturut aduh sayang. Sedang diturut sedang disayang. Buat Bang Ambon, mana Bang Ambon? Ayo. Kalau saya bercerai muda, lo ada Nah, nambahin lagi. Iya, ngomong-ngomong ini, aduh, ini rusak begini nih ya. Iya. Ada emposnya emang. Basah ini belum ada Basah. nambahin. Iya. Cecurut, banyak dilebahin mah cecurut. Oh, bakal dibagi. Oh, lah tadi dibilang cecurut nyemplung di teko. Banyak pada pinggir belum dikasih rokok. Udah lu Jangan, ngilangin aja. Jangan, boleh. nggak boleh ngilangin, nggak Dosa. Baik itu, dosa. Kalau boleh mah boleh. Kembang melati Buat di RT. pelataran abang mama. Oh, ternyata RT, RT 03 RT-an, RT Leman, RT Leman, Pak RT Man. Leman. Tuh, Ada RT kali Leman. nambahin. Tenang, dia kondangan dulu, udah ntar dipisahin tuh kali. Iya, kalau jantung hati Pak RT Pak RT Leman. Leman. Pak RT Leman. RT Yahung. Jadi lantaran. Ayo. Hoa. Walau nyopla suling nona Yoga suling Mana bosi? berbunyi bagi Langsung. Aduh, wong sing ditiup nona, wong sing ditiup Bos Ambon ada, Bos Ambon. Jiwa maning berpatah-patah jiwa pusaka asli Bakau kalau tidur milik nona, tidur milik mama, berada di samping. Kala terbayang-bayang di bulu mata.